Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia panjang umur, sehat walafiat, barokah dunia akhirat. Mugia digabulkeun segala hajat-hajatna, dilancarkeun rezekina, dilunaskeun hutang-hutangna. Mugia nu teu acan gaduh jodoh digampilkeun jodohna. Waduh, istri seueur nu amin heuh. Anu teu acan gaduh jodoh mugia ditambihan. Cari cing atuh istri nih. Ditambihan. Anu di panggung mah amin sadaya. Amin. Abdi ge ngiring amin sareng Habib. Ditambihan bahagiana. Oh, tadi alim. Ditambihan sakinah mawaddah warahmahna. Ditambihan soleh sareng solehahna. Mugia husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Hamdan nastajlibu bihi ridha wa nastadbi'u bihi su'al qadha. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul murtada. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ma'asyiral habaibul kiram wa izzatil kurama, para habaib, para kiai, para alim ulama, para tokoh agama dan tokoh masyarakat. Rek bahasa naon itu Sunda atau bahasa Indonesia? Campur banyak. Sakumaha kaluar heuh. Para tokoh agama dan tokoh masyarakat nuku pribados dipihormat, khususna guru urang sadayana Al Habib Syekh bin Muhammad Al Habsyi matta'anallah bituli hayatih, dan para habaib yang lainnya yang saya tidak sebutkan namanya satu persatu, memang lobaan teuing. Alhamdulillah, mudah-mudahan tambah barokah. Dan juga para kiainya yang saya muliakan dan saya hormati, guru kita semua Ki Haji Abdul Khalil, Ketua MUI Desa Gresik, dan yang lainnya saya tidak tahu siapa namanya dan memang terkenal. Da Ki Abdul Khalil mah aya tulisanna. Kayak heula acan disebut kuwu. Can ge didoakeun geus ngagas kasih kuwu. Kita doakan semuanya, para habaibnya, para alim ulamanya yang saya tidak sebutkan namanya satu persatu, akan tetapi tidak mengurangi rasa takdim dan hormat pribados ke anjeun-anjeunna. Mugia sing paranjang yuswa, terutama tadi anu mere motivasi Kiai sanamina Ustaz. Kiai apa? Tah ieu nu bener ya Kiai Burhanuddin, ewan Kiai Burhanuddin matta'anallah bituli hayatih. Model-model Kiai kudu doakeun sing panjang umur fi taatillah. Saya tersentuh dan benar-benar melihat semangatnya
yang masya Allah memotivasi kita biar kita nggak jadi orang pelit. Paling tengenah jadi jelema medit jurik bege sieun, jurik lompat jadi jelema medit nya. Malaikat lompat, jalma lompat, setan lompat, iblis lompat. Nu deket neraka hiji nu ngadeukeut. Al bakhil qaribun minan nar wal ba'idun minal jannah. Eueuh nu ngadeukeut jelema pelit mah. Setan deket. Masya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Neraka nu deket ka jelema pelit sampai dipikir-pikir jelema medit teh jeung naon aya nu sok ieu cenah. Duit jeung naon dikumpulkeun, jeung engke, jeung budak aya nu kitu aya. Ini imannya tipis. Imannya tipis enggak yakin dengan Gusti Allah. Jelema medit mah ya mimiti hartanya disangsikan. Hartanya disangsikan. Sangsikan apa? Takut itu harta haram. Giliran minta sumbangan ke masjid merena miricit 20.000. PHBI merena 30.000. Padahal loba haji geus 7 kali haji edan nu kitu mah. Giliran aya dangdutan, tenang artis nanti aing. Ieu tanda tanya naon? Duitna naon? Haram. Duit haram mah duit setan dihakan ku jurik. Duit setan dihakan ku jurik. Lamun halal pasti lompatna ke sesuatu yang bermanfaat, bakal memberikan manfaat di akhir. Jadi orang lamun tinggal cirian mah jelema nu mah dileungeus pokona mah. Bau-bau subhat bisa jadi haram. Sampai aya carita kieu ibu. Pirangkeun Bu. Aya jalma meditna naudzubillah. Sampai ka pamajikanna medit, ka tatanggana medit, ka awak soranganna medit. Anjeunna padahal direktur, kerjana make dasi. Lamun erek ke tempat pegawaian ya, kalau dia mau kerja nggak mau naik mobil, nggak mau naik motor, nggak mau naik sepeda. Naiknya apa? Naik suku. Lempang padahal 7 kilo. Sampai pemajikanna bapak kagila-gila teuing meuli mobil teu hayang. Kudu meuli bensin, kudu pajak, kudu servis. Wah. Motor teu hayang sarua. Nyanggeus Pak naik angkot teu hayang. Angkot sabalik 20.000, bolak-balik 40.000 cece. Dikali sabulan sabaraha? 1.600.000. Dikali 1.200.000. Aduh matematika na bebal ge aing. 1.200.000 dikali 10 bulan 12 juta dikali 1 tahun. Sabaraha ayo? 14 juta. Sabaraha? Geus sakitulah. Pokoknya 14 juta. Coba lamun dikumpulkan eta 14 juta 10 tahun, lamun urang yang mana jadi aki-aki jeung nini-nini bisa untuk masa tua kita. Masya Allah emang jelma medit mah beteungna aya kalkulatoran lain di otakna bae. Sampai akhirnya anjeunna pada suatu hari jelma nu medit ieu gajihna gede, tapi kahirupanna dikumpulkan sampai subhanallah pada suatu hari dia mau pulang kerja. Biasanya lempang 7 kilo. Lempang teh di mana? Di Gresik ka mana? Nya ka Ciawi. Lempang ka Jenteng aing lempang masih boga suku heman ku duitna. Sampai akhirnya anjeuna ketika hari itu mau pulang beteung ku kuruyukan. Beteung lamun aing lempang pingsan di jalan. Lamun aing balik naik angkot kudu bayar 20. Memang bener beteungna aya kalkulator neangan naon warung anu kira-kira bisa madang 5.000 masih batian 15.000 sampai sakitu. Eta jalma medit oge aya di Gresik kawas kitu. Ya moal aya ayeuna moal aya teh nyoteng isukan mah. Masya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampai akhirnya anjeunna neangan warteg warung dikikireun tempat gawe anjeunna. Masuk ke warung itu ibu-ibu warung naon, waduh langganan baru ngedetar asa umur-umur asup ka warung. Insya Allah Bu, maaf mau makan? Iya makan. Silakan Pak, silakan. Makan apa? Nasi Bu. Nasi, wah loba numpuk. Sebentar Bu, saya mau tanya itu nasi sebanyak itu berapa? Ya 5.000, kurangin Bu 3.000 aja. Oh nyameureun cek ibu nanggeus husnudon. Naon? Alah cenah ieu mah meureun geus wareg padahal mah lapar beuteungna jeung ngaganjel bae sisana ke dahar di imah. Heman 3.000. Pokoknya ulah leuwih ti 5.000. Aya teh kira-kira warung di dia madang wareg 5.000 aya weh.
Mual ayah. Tapi iya memang otaknya hebat. Lihat apa? Bu, saya mau tempe satu, berapa harganya? 1.000. Jadi sabaraha? 4.000. Tambah hiji deui naon tahu. Jadi sabaraha? Geus stop. Teu meunang nambah. Manehna mikir neangan naon nu gratis sambal, gratis cokot. Iya aya sayur empal ya. Heeh, aya opor. Rek nanya lamun caina bae kumaha Bu? Gratis jeung maneh cenah. Jokot caina, masya Allah. Dia makan pakai sayur empal, airnya saja, sama sambal, sama tempe, sama tahu, sama sambal, ditambahan kecap seeutik, berada amis seeutik. Jadi madangna sabaraha? Goceng 5. Ih jelema medit tingali. Tapi subhanallah, ketika dia tengah-tengah makan, ada seseorang anak muda datang. Masih budak ngorak. Masya Allah, seperti ini Al Habib Abdurrahman yang sedang ngantuk. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ini kayaknya lapar belum makan ini dia. Insyaallah. Datang arti badan bahasa Indonesia masih kagok tak kumaha teh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampai akhirnya budak kora datang pakai celana sontok Bu. Datang ke ibu-ibu eta, "Makan." Sama apa? Opor, empal, tempe, tahu, ayam goreng, naon deui? Terus komplit, pepes. Wah, sadia sampai eta jelema medit ke tengah-tengah madang kaselak. Aduh. Ieu jalma budak mora pasti leuwih beunghar ti aing. Aing bae ge nu beunghar madangna ngan 5.000. Ieu pasti ditanya, "Jang, ai Ujang damelna naon?" Dijawab, "Abdu Bapak punten abdi mah teu damel pangangguran." Pangangguran madangna kos kieu nya kawas kieu dinikmati hidup. Ai bayarna kumaha Jang? Oh nya bayarna alhamdulillah nembean sabulan abdi nikah sareng janda anu beunghar. Wah. Padahal itu saling kenal, tidak saling kenal. Anjeunna ngomong naon? Pak, baheula eta janda boga salaki, beunghar duitna dikumpulkeun bae, tapi medit. Nya ku aing dicirian. Haji sahaya, ternyata nu mati teh Haji Somad. Masya Allah. Subhanallah si Haji Somad teh modar, nya ku aing dikawin. Haji Somad nu capek cenah neangan duit. Nya lain Haji Somad teh nyoteng Haji Somad deui ieu mah. Ieu jalma anu tadina jadi medit jadi kasinggung heuh. Manehna ngarasakeun daripada aing ayeuna ngumpulkeun duit modar dikawin ku batur pamajikan aing. Subhanallah akhirna anjeunna uwih ka mana ka pasar, meuli balanja segala macam balik ka imah mawa barang akad loba sakitu. Geus mulai isukan beli mobil. Eta celengan buka, beli segala-gala. Wah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampai akhirnya istrinya keder, bapak ngimpi tak kumaha teh. Henteu nyaan daripada cenah aing ke ngumpulkeun duit capek-capek, cenah aing ngumpulkeun aing modal mana kawin jeung batur. Nah, mangkana ya punten ka kiai bisik di dieu aya jalma nu baleunghar mana dit ngomong ka aing. Mun modal salakina dikawin ku aing jandana. Dia yang capek, saya yang menikmati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya iya hadirin, geus ulah menit make tadi ini dari kiai, mudah-mudahan masya Allah panjang umur kiai. Fi taatillah wa fi taatir Rasulillah. Mugi-mugi dibahagiakeun ku Gusti Allah. Ulah sok ngomong kiaina nyumbang teu, geus puguh kiai mah nyumbang ilmu. Innalil wasail laul hukmul maqasid, geus boga nyampaikeun bae ibu-ibu nyumbang pak kiai mah menang pahalana. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Gitu. Mudah-mudahan kita doakan juga kepada aparatur pemerintahan, Bapak Kubu yang saya muliakan dan saya hormati, Bapak Parman SH, Kepala Desa Gresik. Ayat tulisan jadi ngeunah dibaca. Mudah-mudahan beserta jajarannya semua, mudah-mudahan Allah bahagiakan di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan semua aparatur pemerintahan kita berkat Maulid Indonesia aman, Indonesia barakah, Indonesia damai, Indonesia sejahtera. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kemudahan kepada aparatur pemerintahan kita dari pihak yang paling atas sampai pihak paling bawah untuk bisa mengemban amanat anu bisa ngabagjakeun masyarakat rakyat Indonesia dan bisa menjaga NKRI yang tercinta ini. Amin ya rabbal alamin. Dan juga yang saya muliakan dan saya hormati kepada seluruh jajaran DKM Dewan Kemakmuran Masjid Jami Al Hidayah. Mudah-mudahan senantiasa Allah berikan selalu petunjuk dalam kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Dan semuanya kepada seluruh mereka-mereka para panitia yang udah ikut serta, ikut andil,
dalam berpartisipasi acara yang mulia dan bahagia ini, yang sudah mengeluarkan hartanya, pikirannya, tenaganya, doanya. Mudah-mudahan Allah muliakan dan bahagiakan di dunia dan di akhirat, dan dijadikan oleh Allah perantara untuk kekabulan hajat-hajat mereka semuanya. Hajatid dunya bil maisarah wa hajatul akhirah bil maghfirah wa murafaqatul habib sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, dina kesempatan raga wengi ayeuna kita semua bergembira. Bergembira atas apa? Kelahiran Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kegembiraan ini yakin tidak akan disia-siakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Duduknya kita di tempat perkumpulan daripada kebaikan, perkumpulan yang dimana disebutkan nama Allah dan disebutkan nama kasih Allah Sayyidina Muhammad, pasti Allah tidak akan mensia-siakan. Katanya dalam satu hadis qudsi, innahumul qaum laisqa bihim jalisuhum. Mereka adalah satu kaum yang tidak akan disia-siakan oleh Allah, yang tidak celaka dan tidak akan dicelakakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kumpulannya kita karena kebahagiaan, ekspresi kebahagiaan kita atas lahirnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebahagiaan atas lahirnya Sayyidina Muhammad itu adalah satu kewajiban daripada mereka-mereka yang mempunyai keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah firmankan dalam Al-Qur'an, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmati fabidzalika falyafrahu." Kalimat falyafrahu di sini adalah perintah dari Allah, maka bergembiralah kalian kepada apa yang telah dapat kalian dapatkan daripada keutamaan dan rahmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan hakikat daripada rahmat yang berada di muka bumi ini, hakikatnya semua menginduk kepada siapa? Hakikat rahmat yang paling terbesar, yaitu ketika lahirnya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena hakikat daripada rahmat adalah diutusnya Sayyidina Muhammad, dilahirkannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ini adalah ekspresi kita ketika datangnya di mana bulan daripada dilahirkannya Nabi Muhammad SAW. Bahkan ekspresi ini pun muncul walau sudah habis bulannya, tetap kita bergembira di mana kita merayakan daripada kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sekali-kali kita merayakannya dalam acara anu sepi ulah. Mun acara muludan kudu rame. Mun acara muludan kudu rame. Lamun aya acara muludan sepi, eta sarua jeung acara tahlilan papaten. Karena pernah satu kejadian acara abdi hadir di hiji tempat, diundang di daerah Jawa. Di daerah Jawa pas kaditu cih sepi, nu hadir ngan 30 urang. Kembang euweung, jajabur padu, ya guys. Jeruk ya sayana lah. Cek aing terek nanya ka panitia, ieu teh acara naon? Muludan kabunga tak acara aya nu paeheun ieu teh. Ya muludan beb. Geus tahun hareup ulah ngundang aing deui teu ngeunah kos kieu mah ieu. Geus pasti amplopna ge ipis. Geus nyaho. Masya Allah. Saya kan bingung. Aneh acara peringatan Maulid ya. Dan di mana kita diperintahkannya bergembira tapi acaranya sepi. Meureun subhanallah, si panitia nate rada kasinggung. Nya kajen aing mah seneng jelema nu kasinggung. Alus. Insyaallah hidayah justru hebat loh. Justru insyaallah hidayah ketika kesinggungnya di tempat kebaikan, banyak malaikat. Ketika banyak malaikat kasinggung alus, insyaallah hidayah. Lamun keur di tempatna loba setan keur ngomongkeun batur kasinggung tah ieu. Ieu bahaya. Tapi kalau sudah perkumpulannya kebaikan kesinggung, insyaallah hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan subhanallah panitia anak kasinggung. Sebulan setelah acara itu saya ditelepon lagi, Habib tahun depan Habib lagi ya. Tehayang cek aing teh. Kunaon tehayang sepi. Muludan tapi ngerakeun ka Kanjeng Nabi, diperintah Masya Allah falyafrahu, tapi Masya Allah bisa sepi kawas kieu. Moal Habib insyaallah tahun hareup rame. Bener Bu, tahun hareup urang datang Masya Allah 300 meter saacan datang geus diteureun mobil aing ku banser. Eureun. Di sini tempat yang Habib jalan 300 meter. Cek aing teh bener ieu mah ya. Wah, nu dagang loba, dicekel ka ditu ka dieu. Masya Allah. Diarak segala macam, wah bener ya. Tahun ayeuna mah rame. 40 meter deui rek nyampe. Suara bebeledugan percon. Duar sampai rek beunang beungeut aing.
Aing ngomong panitia ka dia tahun hareup ulah undang kurang di Beb, kenapa? Kurang rame. Bukan kurang rame, rek mehan aing maneh mah. Cek aing teh. Masya Allah, jadi meriah. Nah ini namanya Maulid Nabi Muhammad SAW di Kalimantan. Kemarin nih berapa hari yang lalu saya dari Kalimantan, Banjarmasin. Masya Allah, muludan arana muludan tengah gantung teh lain kue, duit kabeh. Jadi mah eueuh. Duit anu diharandap 50 ribuan, anu di panggung 100 ribuan. Heeh. Pas mahalul qiyam geus baca rawi mahalul qiyam, hate mah hayang kitu tapi daerah aing teh. Masya Allah, tapi barudak leutik, wah nyerogotan duit. Wah bunga. Geus anggeus teh abdi jalan. Apa kata anak-anaknya? Kata anak-anak kecil, di mana ada muludan lagi? Di mana ada muludan lagi tuh? Mereka dari mulai kecil sudah dikenalkan dengan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai aya nu saking senengna ka muludan, saking bungana. Abdi pernah ngahadiran muludan teh Habib Kasim di Sumedang jam 2 peuting. Jam 2 peuting cek aing teh ieu pengajian teh uka-uka. Tapi dah meriah. Meriah, mereka tetap semangat. Saya tanya, kunaon kudu jam 2? Oge eueuh jam deui teu Bib. Ieu pas malam 12 Rabiul Awal, pas di mana dilahirkan Kanjeng Nabi, urang hayang bunga. Masya Allah. Alhamdulillah ieu masyarakat hebat. Ai masyarakat di desa urang mah mun jam 2 hudang teh naronton sepak bola. Lamun geus Manchester United jeung Arsenal main, wah harudang jam 2. Erek nonton saha Messi radhiyallahu anhu. Wah. Aya nu kitu. Ronaldo radhiyallahu anhu. Masya Allah. Tapi giliran muludan sampai peuting kadang-kadang loba komplain. Masya Allah ya. Sampai aya deui nu muludan naon saking bungahna saking gembirana buah-buahan di tempat teh siga pasar buah. Wah pinuh buah. Aya nu apel, aya nu anggur, aya nu jeruk. Ieu mah saareutik ieu. Saya nanya, ya serius, ini mah motivasi. Insya Allah tahun harap duit yang garantung, buah-buahan loba, masjid geus jadi. Sing yakin, saya yakin orang sini nggak ada yang pelit. Saya yakin, buktinya naon, Habib Syekh tambah lintuh di Gresik. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ini satu bukti, saya yakin, betul, nggak ada yang pelit. Isukan transfer di masjid. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu buah-buahan pinuh. Saya tanya, aduh cek itu pinuh kumaha teh? Ya Bib, alhamdulillah ada tukang apel mere 10 kilo, ada tukang jeruk mere 20 kilo. Wah jadi pinuh ku buah-buahan sehingga pasar buah teh. Masya Allah. Ada lagi di Aceh, muludan 40 hari 40 malam teureun. Bayangkan, Masya Allah. Mereka menunjukkan bahwasannya cinta mereka kepada Nabi Muhammad SAW. Bunga falyafrahu, maka bergembiralah anda dengan apa yang telah diberikan keutamaan oleh Allah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan alhamdulillah pada malam hari ini mudah-mudahan bukti kita bunga kabungah iya mudah-mudahan dijantenkeun ku Gusti Allah, ngajantenkeun kabungahan urang ke di akhirat. Amin ya robbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kalau kita ketahui peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW ini, apa yang harus kita ambil hikmahnya? 2. Yang pertama yaitu ketika kita mengetahui haknya Nabi Muhammad SAW untuk kita dan hak kita untuk Nabi Muhammad. Semua itu ada hak. Kunaon? Ada apa? Oh, menang duit. Langsung ngetek mikeun ke Habib amplopna. Oh, buat masjid boleh. Alhamdulillah, insya Allah isukan enu transfer deh. Ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yang pertama, kita mengetahui daripada kita harus belajar dan harus tahu haknya Nabi Muhammad untuk kita. Coba, apa haknya Nabi Muhammad untuk kita? Kewajiban Nabi Muhammad untuk umatnya ini apa? Syafaat, bukan syafaat. Syafaat itu bukan kewajiban, tapi itu keutamaan daripada Nabi Muhammad SAW untuk umatnya. Tapi kewajiban Nabi Muhammad SAW adalah menyampaikan. Dan kita yakin semuanya, bahkan Nabi Muhammad ketika membicarakannya al-yawma akmaltu lakum dinakum, ketika hajatul wada,
ketika berkata kepada para sahabat-sahabatnya, wahai sahabat-sahabatku, apakah saya sudah menyampaikan semua apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Mereka para sahabat mengatakan, "Na'am ya Rasulullah, Anda sudah menyampaikan semua apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala." Dan Nabi Muhammad memberikan kepada mereka, memberitahu jangan bertengkar, jangan saling mencaci, jangan saling memarahi, jangan saling, arti kata saling damai di antara kalian, dan melaksanakan daripada kewajiban-kewajiban Allah, menjauhi larangan-larangan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dan kami semuanya yakin bahwasannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah melaksanakan hak dan kewajibannya untuk kita. Itu yang pertama. Yang kedua, apalagi dalam peringatan Maulid Nabi Muhammad ini yang paling terpenting, yaitu mengetahui hak kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kewajiban kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa saja kewajiban kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Adalah taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala, atiullah wa atiur Rasul. Jelas bahwasanya Allah memerintahkan kepada umat daripada umat Nabi Muhammad, hak dan kewajiban kita mengikuti dan taat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti mereka para sahabat Rasulullah selalu mengatakan sami'na wa ata'na. Sami'na wa ata'na. Kalau sami'na wa asoina ini bahaya. Ulah padunya tapi orang berpaling. Ada lagi yang bahaya apa? Bukan sami'na wa asoina, tapi yang lebih bahaya juga ada sami'na wa pikir-pikirna. Ini di zaman sekarang banyak yang seperti itu. Seperti tadi halnya, hayu sodako, ingat ini masjid era aing mah, era kabeh muslimin, imah nangis dicet, imah nangis di nonde, gentengna alus di keramik segala macam, tapi masjid kawas kieu sami'na ngadenge itu tadi. Ngadenge karena yang disampaikan oleh kiai bukan dari lisan kiai, tapi ini lisan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Sami'na mirengkeun Beb, mirengkeun kiai. Tapi setelah itu bukan wa atona, tapi naon? Wa pikir-pikirna. Ke heula isukan teh aya pengeluaran. Lah iya kejadian urang-urang teh kawas kieu. Tapi orang yang mengetahui hak dan kewajibannya langsung anjeunna sami'na wa ata'na. Jangan sampai kadang-kadang kita ini sami'na wa pikir-pikirna bikin apa? Bikin bingungnya para malaikat. Kadang-kadang Masya Allah kita mengetahui kewajiban tentang hukum jilbab, betul? Di zaman sekarang ini kewajiban setiap manusia melaksanakan perintah apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hei, mereka para wanita tutup aurat kalian. Masya Allah, masalah jilbab masih digodok lagi. Masya Allah, padahal wajib daripada setiap muslimah menutup auratnya. Cuman mereka perbedaan daripada ulama madhab 4 madhab ini, perbedaan antara cadar dan tidak cadar. Kalau Imam Syafi'i, yaitu diwajibkan kepada seluruh wanita aurat daripada semua yang berada dalam tubuhnya, muka dan telapak tangannya. Tapi madhabnya Imam Malik dan Abu Hanifah, yaitu bisa terlihat cuman hanya wajah dan tangan, yang seperti halnya kita lihat, ya seperti halnya kita lihat pada saat sekarang ini di negara kita Indonesia. Bukan yang dibahas masalah wajib atau tidak pakai jilbabnya, justru itu sudah kewajiban daripada apa yang telah disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini contoh-contoh saja. Kadang-kadang kita tahu menutup aurat itu hukumnya wajib. Kadang-kadang ada yang bikin bingung para malaikat dengan apa? Mereka menutup auratnya tapi pakaiannya ketat. Banyak apa enggak? Banyak. Masya Allah, kadang-kadang naon pakaian luar, pakaian dalam dipakai luar. Sami'na tapi loba pikir-pikirna ieu zaman ayeuna. Kadang-kadang kaos utang bapana dipake ku anak awewena aya.
kaos kutang kaos lektonnya dipakai ku saha ku anakna nu umur 17 tahun. Ya Allah, justru ini kewajiban kita hadirin, kewajiban kita sebagai umat Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa yang kita lakukan ini bakal ada pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu momentum daripada peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW, kita harus lebih memahami daripada apa yang diperintahkan oleh Allah dan diperintahkan oleh Nabi Muhammad SAW. Sedikit demi sedikit kita lakukan, apalagi para kaum laki-laki yang mereka adalah sebagai imam daripada keluarganya, yang dimana semua apa yang kita lakukan, yang kita mempunyai tanggung jawabnya akan diminta dan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Jangan sampai nanti kita di akhirat, di persidangannya Allah, sampai kita akan menyesal. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Apalagi ketika masalah uang, masalah harta, masalah fulus, jangan sampai Masya Allah gara-gara uang sedikit tapi itu di situ ada sesuatu yang syubhat, bahkan yang haram, itu yang akan menghancurkan segala-galanya. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Pernah diceritakan ada seorang yang datang ke rumahnya seorang waliullah. Ya, seorang ini datang ke rumahnya seorang waliullah. Ketika datang ke rumahnya seorang waliullah, ketika di depan pintu, ya, orang waliullah ini banyak yang keluar masuk. Ketika dia mau masuk, subhanallah ada orang yang keluar. Dia mengucapkan salam, assalamualaikum. Ai jelema bager makan kudu ngajawabna waalaikum salam. Ieu mah nu kaluar budak ngora tapi matana memolotot. Wala ngajawab wala naon. Padahal terkenal. Terlihat wajah sombong. Dia yang mau masuk ini sama temannya. Ketika dia berpikir ieu jalma teh sombong-sombong teuing. Kunaon ieu jalma? Ketika dia keluar, dia mau masuk lagi, ada lagi keluar seorang ulama besar. Kiai lah muncul orang nama Habib, Masya Allah, ulama besar. Dia tahu, oh iya ulama. Salam, assalamualaikum. Dijawab ke ulama iya, waalaikum salam. Masya Allah. Dalam hatinya dia mengatakan, yang pertama gak jawab salam sombong, yang kedua jawab salam dengan rendah hatinya, dengan wajah yang berseri-seri. Ini orang soleh. Yang pertama kayak setan, gak tahu orang mana itu. Dia tanya sama temannya, kamu tahu nggak tadi yang pertama itu siapa? Kalau yang kedua kita berdua kenal. Iya, yang kedua kita kenal. Itu seorang ulama. Tapi yang pertama itu saya nggak kenal. Kamu kenal nggak? Saya kenal, kata temannya. Siapa? Itu anaknya ulama. Subhanallah, bisa kawas gitu. Anakna popolototan, sombong, banget mujrim. Non mujrim deh bahasa Indonesia. Terus banget tengenah lah. Banget pidorakaeun. Kalau banget orang soleh kan model kana dia ya, nu dihareup ya. Masya Allah, bae jeung banget tunduh kayak sarua. Masya Allah. Masya Allah. Ini masih lama, baru jam 10:30, baru 15 menit ya. Terus Bu, terus, oh, ibu ngeunah diuk aing capek nangtung. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tenang, WA ke Habib Syekh, lembur beb. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus si orang ini ketika mendengar ini anaknya, tadi bapaknya, lumpat si jalma ieu teh terjadi asup ke imahna waliullah. Lumpat ke mana? Ka jalma si Syekh eta, ka guru, ka kiaina, ka ulama na. Kiai cenah ulama. Punten dari tumaros daripada ngaganjel urang ngagibah. Kunaon? Punten. Atuh anjeun jeung anak anjeun bedanya. Kumaha eta didikan? Punten. Nya ieu mah jeung contoh abdi ge waduh murang kali sieun. Urang urang bisa natoat ka Gusti Allah, tapi anak urang teu taat ka Gusti Allah jeung Kanjeng Nabinya. Apa yang sudah terjadi? Bahkan kita ini kan kewajibannya taat sama Allah dan taat sama Nabi Muhammad. Apa yang sudah menjadikan penghalang taatnya kita sama Allah dan Nabi Muhammad? Dijawab kayaknya, heeh. Didikan itu bukan syarat pertama. Pondasi daripada seseorang untuk menjadikan seseorang taat kepada Allah dan kepada Nabinya adalah makanan yang masuk ke dalam perutnya, halal atau haram. Itu anak saya, itu kesalahan saya ini seorang ulama, kamu tahu, seorang yang mengerti ilmu, kamu tahu. Akan tetapi kesalahan saya dulu waktu saya belum punya anak itu, saya ini dekat sama orang-orang pemerintahan.
dekat sama orang-orang pemerintahan. Saya suka ikut nilep bareng sama duit pemerintah. Masya Allah. Setelah saya memakan uang-uang haram itu, saya ghalabati syahwah. Datang syahwat kepada saya tidurin istri saya. Yang mengeluarkan nutfah daripada nutfah itu, yang menjadikan anak itu anak seperti setan. Bayangkan. Jadi kalau kita tahu dan kita tanyakan, apa sih yang sudah menjadikan diri saya ini kok susah taat sama Allah, taat susah taat sama Kanjeng Nabi, bahkan taatnya kita ini selalu berpikir-pikir heula. Selalu berpikir dulu, nggak langsung sami'na wa ata'na. Pikir-pikir heula, tanya heula, loba tanya. Tidak mengatakan iya, langsung dan dikerjakan. Coba ibu-ibu jeung bapak-bapak, lamun aya datang ka dokter, diberi resep, langsung dibelikan obat diinum, kalau loba tanya ka dokter. Bu, menjelang dog bete kunan teh. Kagetnya lempo aing kasepnya. Lah, kayak lain masih mimiti ya. Kita biar keluar dari tempat ini, bagaimana caranya biar kita ini kewajiban kita terlaksanakan, taat kepada Allah dan taat kepada Nabi Muhammad. Coba kalau ibu-ibu sama bapak-bapak ayeuna datang ke dokter, diberi resep, diberi obat ke dokter. Kira-kira eta obat loba ditanyakeun ke dokter. Dok, ieu kumaha dok? Itu obat naon? Oh, obat pilek, kadarna sabaraha? Atuh loba kadarna henteu nu ieu bae dikampleng ku dokter anu aya. Mana rek paras henteu? Lamun loba tanya mending diberi racun tikus bae ku aing. Cek dokterna. Ka dokter bae ge teu loba tanya. Kenapa? Karena kita yakin nurut sama dokter, insyaallah sehat, kita minum obatnya. Lah sama Nabi masih loba mikir. Kenapa? Karena takutnya dia masih banyak makanan yang diharamkan oleh Gusti Allah. Nah, kalau kita ingin betul-betul taat sama Allah dan taat kepada Nabi Muhammad, ayo kita lihat rizki yang masuk ke dalam rumah kita. Jangan sekali-kali kita membawa rizki yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu kewajiban kita, taat kepada Nabi Muhammad. Yang kedua, peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW ini menjelaskan kewajiban kita kepada Nabi Muhammad selain taat apa? Cinta kepada Nabi Muhammad. Hubbu ila Rasulillah. Cinta kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang sering dibahas oleh guru-guru kita, ulama-ulama kita, yang dimana cinta ini adalah modal satu-satunya untuk mendapatkan kebahagiaan dan syafaat Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau membicarakan tentang cinta kepada Nabi Muhammad, coba tanyakan diri kita, sudahkah kita cinta sama Nabi Muhammad? Anna sidqal mahabbah. Kata Nabi Muhammad SAW, sidqal mahabbah, anna sidqal mahabbah fi thalathatil khisal. 3 tanda seseorang yang menyatakan dirinya itu cinta. Kalau 3 ini ada tandanya, berarti dia sudah cinta kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa saja? Yang pertama, kalau kita ingin tahu nih, ya, cinta kita kepada Nabi Muhammad atau tidak, atau ke siapa? Lihat 3 tanda ini ada, berarti kita ini cinta kepada Nabi Muhammad. Apa saja? Yang pertama, ayyahtar kalam habibih ala kalam ghairih, kata Nabi Muhammad. Kalau kalian menyatakan cinta, ngaku-ngaku cinta ke Kanjeng Nabi Muhammad SAW, Anda pasti akan lebih memilih perkataannya seseorang yang dicintai daripada orang yang kalian tidak cintai. Coba kita lihat, kita lebih memilih perkataannya siapa? Perkataannya Nabi. Kalau kita cinta sama Nabi, ya kita lebih memilih perkataannya Nabi. Tapi kalau kita tidak cinta kepada Nabi, ya kita lebih memilih perkataannya bukan Nabi. Perkataan musuh-musuhnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi pada malam hari ini, ayo kita harus lebih mengkaji dan lebih memilih dan lebih mempelajari, lebih dekat kepada perkataan-perkataannya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan jauh daripada perkataannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, apa tanda seorang cinta kepada Nabi Muhammad? Ayyahtar ridha habibih ala ridha ghairih. Lebih memilih daripada ridha seseorang yang kita cintai daripada ridha yang orang yang tidak kita cintai. Kalau kita cinta sama Nabi Muhammad SAW, ya terus terang saja, saya tidak butuh ridho ente wala semuanya, yang penting saya ridhonya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang dilakukan oleh para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Bahkan yang ketiga apa? Tanda seseorang cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyahtar mujalasati habibih ala mujalasati ghairih atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka lebih memilih tempat-tempat perkumpulannya Nabi Muhammad dibandingkan perkumpulan selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah, perkumpulan-perkumpulan Nabi Muhammad ini, apalagi kita jadikan umat Nabi Muhammad, akan menjadikan saksi di hadapan Allah dan bisa mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada satu cerita dari cerita ini kita tahu, bayangkan diuk di perkumpulan majlis taklim, majlis ilmu dari umat kanjeng Nabi Muhammad, duduk di tempat-tempat yang dimana tempat itu disebutkannya nama Allah dan Nabi Muhammad, ini bisa menjadikan syafaat. Sampai pernah ada satu orang ya, diceritakan dia itu ketika mau digiring sama malaikat Jibril, mau dibawa diantarkan ke malaikat Malik yang diserahkan, ya umat Nabi Muhammad loba dosa, ya jalma loba dosa. Ketika mau digiring katanya Allah, ya Jibril eureun ulah bawa ka neraka eta umat kanjeng Nabi. Tanyakeun heula, pernah teu dalam hidupnya dia menghadiri majlisnya Nabi Muhammad, perkumpulan Nabi Muhammad, perkumpulan solawat, perkumpulan zikir, pernah ente? Ditanya ku Jibril, maneh terhirup di dunia pernah terhadir pengajian? Mikir maneh, di mananya pengajian? Orang Gresik kita padahal ngadengikeun solawatan di masjid aya pengajian, tapi tara hadir. Mikir tara cen, urang mah kumpul lagi tara ngilu hadir pengajian, kumpul lagi majlis gibah, majlis namimah, majlis dangdutan. Oh cek cibin yang geus maneh geus aya kesempatan dah majlis bisa ngajadikeun syafaat. Sampai ieu Jibril balik deui ka Gusti Allah, ya Rabb anta a'lam bihali abdik, engkau tahu dengan keadaan hambamu. Ieu umat daripada umat kanjeng Nabi Muhammad teh tara hadir majlis. Kumaha ya Allah, lebetkeun ka neraka, lebetkeun ka neraka. Cek Gusti Allah, henteu, taroskeun deui. Pernah teu anjeunna tuang jeung ulama? Lamun anjeunna pernah tuang jeung ulama, lebetkeun ka sorga, bayangkeun. Sampai balik deui Jibril, maneh pernah teu semasa hirup maneh dahar jeung ulama? Bayangkeun, dahar jeung ulama bisa nyafaatan. Dahar jeung ulama bisa nyafaatan. Mangkana sing sering-sering ngajak dahar jeung kiai, sing sering-sering ngajak dahar jeung Habib Syekh, jeung habaib, jeung para kiai alim ulama, ieu bisa nyafaatan ke di akhirat. Ditanya, pernah teu maneh cenah dahar jeung ulama? Dipikir iraha aing dahar jeung ulama? Tara. Da aing mah cenah nongkrong ge di kafe jeung diskotik. Balik ya Rabb anta alam bihali abdik, engkau lebih tahu daripada keadaan hambamu ini ya Allah. Lebih tahu daripada keadaan hambamu ini. Si fulan itu, ya orang itu tidak pernah duduk makan sama ulama. Gimana ya Allah? Masukkan ke dalam neraka? Katanya Allah, jangan, tanyakan lagi. Dia pernah cinta sama ulama apa enggak? Balik deh, dia ada kesempatan deh ya. Naon, mana pernah terkenal ka ulama, cinta ka ulama? Dipikir terkenal aing mah kenal lagi ka Messi, Ronaldo, sahade, Valentino Rossi, Masya Allah, terkenal ka ulama. Tidak cinta saya kenalnya sama mereka dan saya cintanya sama mereka. Balik deh, aduh cek malaikat mana ya diberi kesempatan loba karena mana umat kanjeng Nabi majlisna syafaat, cinta ka ulama syafaat, madang jeung ulama bisa jadi syafaat. Lapor deh ya Rabb anta alam bihali abdik, ya Allah engkau tahu dengan keadaan hambamu, dia tidak pernah cinta sama ulama, boro-boro cinta kenal ke henteu. Sampai akhirnya Masya Allah tegus ya Allah, kumaha ya Allah, lebetkan ka neraka, ulah tanyakeun arana jeung aran bapana, tanyakeun. Lamun arana jeung aran bapana wafaqa ala ismil ulama, kalau tepat dengan nama ulama, tadkhul jannah, asupkeun ka surga. Bayangkeun ieu geus mentok ya, malaikat geus mentok. Balik deh, sia arana saha? Mun arana sarua jeung aran ulama, asup ka surga. Geus sewot malaikat mah sayang bebeskeun ieu jalma bae ka neraka. Memang lihat rahmat ya Gusti Allah Subhanahu wa taala, berkat apa? Dia umat kanjeng
Nabi. Ini jadi syafaat-syafaat. Mikir, aduh ampun malaikat cenah aran teh Joni, cenah aduh aing. Hanya mulai aran Joni ulama ki al alim al alama kiai haji Joni awal. Makanya lamun aran itu balalener ya, tambahan coba Muhammad Joni. Mending ke mau ditanya ku malaikat Muhammad asup sorga. Aya deui nu datang ka imah urang, beb cenah. Ya anak urang teh arana Toni cenah. Hayang menang tambahan lah. Alus lah mun di aranan Ahmad Toni, Muhammad Toni. Ulah cek aing teh. Saha mikir aing. Oh nya aya alus. Nya nu ka Arab-araban saeutik beb sampai aya arti. Aya Toni naon a'udzubillahi minasyaitonir rajim cek aing teh sakalian. Masyaallah. Arana Toni. Bayangkeun aran beus bisa jadi syafaat. Ieu umat Kanjeng Nabi. A'udzubillahi minasyaiton. Jadi lamun aya aran Toni tambahan a'udzubillah. Allah sholli ala sayyidina Muhammad. Ya, jadi nama aja itu bisa jadi syafaat. Masya Allah. Sampai akhirnya malaikat ngomong, ya Rob, geus ampun ieu mah ya Allah. Saarana Joni kumaha ya Allah? Neraka. Ulah cek Gusti Allah, tetep asupkeun ka surga. Eta si Joni asupkeun ka surga. Malaikatna bingung tanya-tanya isi Joni bisa aya di surga. Asa teu pantes aran Joni aya di surga. Tapi memang eta umat Kanjeng Nabi. Ketok pintu Ridwan. Ya, aya tamu anyar saha Joni. Ridwan bingung. Malaikat Ridwan bingung. Masya Allah. Ya lamun aya di dia aya nu aranna Joni tambahan Ahmad Joni, Muhammad Joni teu naon aing redo. Atau Syekh Joni teu naon. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Karena orang yang mengikuti namanya para ulama, para sahabat, para anbiya ya, itu bisa menjadi syafaat. Masya Allah. Sampai akhirnya dia bertanya-tanya malaikat datang ya Rob cenah urang hayang nyaho eta si Joni asup surgana jajalana di mana? Madang jeung ulama tara, majlis taklim tara, cinta ka ulama henteu, aran arti di mana nya cek Gusti Allah baheula eta si Joni cek Gusti Allah cinta ka hiji jalma jeung jalma eta teh cinta ka ulama paralel. Bayangkeun paralel bisa nyafaatan. Alhamdulillah. Maka dari itu ini syafaat salah satunya adalah perkumpulannya Nabi Muhammad bisa menjadikan syafaat. Kalau kita cinta sama Nabi Muhammad, ayo sering-sering duduk di tempat-tempat yang dimana tempat itu menyebut nama Allah dan menyebut nama Nabi Muhammad SAW. Kadang-kadang kita salah paham dari dengar cerita ini, oh berarti umat Kanjeng Nabi mah nu di maksiat ge asup ka surga, nya ka surga. Nu maksiat asup ka surga, tapi engke digendiran heula. Di mana? Di kuburana. Daek nungguan di kuburana, di mahsyarna berjuta-juta tahun. Hanya orang kan embung hayang menang syafaat teh di mana? Dimulai sakaratul maut geus hayang menang syafaat. Di kuburan hayang syafaat. Ulah sok aya lalaworo ngomong kieu, geus lah tenang, engke tobat, engke umat Kanjeng Nabi maka surga. Ieu bahaya. Lisan yang kurang ajar sama Gusti Allah, orang yang lisan kurang ajar sama Gusti Allah ini membahayakan dirinya, bisa mati dalam keadaan su'ul khotimah. Sampai ada satu kisah di kitab Nasuhah Diniyah kita tahu, yang satu di atas, yang satu di bawah, kakak beradik. Nu lancuk ibadah, be ruku, sujud, ruku, ibadah teh hirup. Nu dihandap mabok beteler. Cek nu di luhur aing geus ibadah puluhan tahun lah rek nyobaan mabok cenah. Jeung adi aing dihandap. Engke ge taubat. Nah, ieu kan sok aya bahaya-bahaya kieu. Bahaya-bahaya bahasa dalam lisan kita. Ya memang kita mungkin sering ibadah, tapi ibadah itu akan sirna dan hancur. Kenapa? Karena penghinaan lisan dia secara tidak langsung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kurang ngajarnya kita sama Allah ta'ala. Sampai akhirnya ini kakak bilanglah aing marek nyobaan anu handap tadallul. Dia merasa rendah diri, dia merasa bersalah, era kupun raka cenah di luhur teh aing teh era unggal poe tepun raka ibadah geus lah aing marek tobat bae nu handap lumpat ka luhur, nu luhur lumpat ka handap, paamplok di jalan di tangga, poek tanggana da eueuh listrik baheulana diadu sampai kaduana labuh dan dua-duanya mati. Allah manggil sama malaikat, malaikat eta nu ahli ibadah bebeskeun ka neraka. Anu ahli maksiat tadi nu tobat asupkeun ka enggak, masya Allah. Nyanggeus mun kitu mah mending maksiat mah engke tobatnya. Justru eta bahasa kurang ajar. Anu ahli ibadah ge kurang ajar ka Gusti Allah dibebeskeun kana neraka. Komode nu ahli maksiat dengan bahasa leuwih kurang ajar deui.
Jadi intinya dari kisah ini bukan maksiatnya, tapi apa? Jaga lisannya. Jangan sekali-kali kita dengarkan cerita bisyarah. Iya, ini untuk apa? Rojaknya kita, harapan kita ketika kita nanti ditua udah nggak bisa apa-apa. Itu harapan kita saja. Ya Allah, mudah-mudahan syafaatak ya Rasulullah. Tapi ketika kita mampu, ya kita harus beribadah. Jangan sekali-kali ada di lisan kita apa? Kurang ajar sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, di momentum peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW saat ini, ayo sama-sama kita belajar mencintai Rasulullah SAW. Karena ini kewajiban. Kalau sudah hukumnya wajib, tidak boleh tawar menawar. Kudu urang saatan Israel ngajemput urang, kumaha carana urang kudu cinta ka Kanjeng Nabi. Kudu. Kumaha degetan para ulama, degetan kiaina, degetan habaibna, habib kiai ajaran urang kumaha cinta ka Kanjeng Nabi. Bagaimana caranya? Semua itu kembalinya kepada kita masing-masing. Secara kaidah seperti ini, ibu dan bapak yang dimuliakan oleh Allah, apa yang sehari-hari kita lakukan dan sering kita bicarakan, itu yang akan timbul ada di hati kita. Geus kitu baik. Naon bu? Ayo bareng-bareng sebutkan segala sesuatu. Ikutin. Segala dalam sehari-hari yang kita lakukan. Kurang kompak. Segala sesuatu yang kita sehari-hari lakukan, yang sehari-hari kita bicarakan, itu yang hidup di hati kita, itu yang ada di hati kita, itu yang dicinta oleh kita. Itu otomatis. Sok ibu-ibu kumpul jeung tukang bebek, seneng gak bebek? Ibu-ibu kumpul jeung naon? Ya, bapak-bapak nak kumpul ke tukang jeung tukang manuk, kira-kira kumaha jadi senang? Manuk tanyakan ibu-ibu, bapakna boga manuk deh? Boga sabaraha? Hiji. Manuk naon? Dikukur. Wah, dileunglem cek Pak Kiai mah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya bu, nya kumaha pikiran, manuk naon? Jangan manuk nu positif, aing mah lain manuk nu negatif. Ya, coba tanyakan sama suami ibu. Suami ibu misalkan nggak suka manuk, nggak punya manuk di rumahnya, misalkan datang ke imah si Oji, misalkan si Oji di dia, datang ke imah si Oji, salah si Oji teh, salakina si Kokom, misalkan, ayah bu Kokom ayah, tanyakan Oji, cina sok Ji, kadi itu ulin tuh, jeung si Edi, cina, naon, si Edi tukang manuk, ulin deh unggah poe, saminggu, nu dibicarakan manuk. Nu dipikirana manuknya, otomatis bakal cintana ka manuk. Baheula ge geus ulang sabaraha kali ngomong di daerah Kuningan di dia muter. Sok ngobrolkeun batu ali, batu akik, baheula kumaha tukang batu akik. Wah, sampai datang ka ngimpi na ngagosok batu akik. Da rek sare mikiran batu akik naon deui nya, nu aing teh kurang alus euy, nu si Edi mah alus euy tah. Nu diobrolkeun sapopoe batu akik. Sarua mun urang jeung Habib saya ngobrolkeun janda nya bobona ka janda. Aing ulin ka imah Habib Habib eta aya janda tetangga ngobrol kula janda nya hayangna ka janda. Lamun sapopoe ngobrolkeun na Kanjeng Nabi, tingkah lakuna Kanjeng Nabi diobrolkeun jeung urang kalina, sareng keluargana, sareng kerabatna, sareng sahabatna, nya otomatis hatena bakal ka Kanjeng. Nah, ini kekurangan kita. Ketika kita heubib alamat nama mahabbah teh saur Kanjeng Nabi, ridona, perkataannya kita lebih memilih, ridhonya lebih memilih, duduknya lebih memilih. Iya, bisa semua itu terrealisasikan. Terrealisasikan. Pasti bisa. Asal bagaimana kehidupan kita sehari-hari hese ya. Letahna kudu menang orang Gresik heula, karek. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Rek belajar ke Habib Syekh ge. Oh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Eleh aing mah Habib Syekh eleh. Eleh geus. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Padahal bu, Habib Syekh teh baheula nya di Hadramut teh cicing, seri be belajar. Aing nu badeg mah, tanyakeun. Aing nu badeg mah. Kamu sholat kadang molor aing mah. Tara kamu sholat. Baheula tanyakeun. Tapi subhanallah kabalap bisa nambah. Aduh. Hebat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. Biar terrealisasikan dengan apa tanda
cinta sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi Muhammad. Ayo sama-sama ya membicarakan tentang Rasulullah, jangan hanya saja di majlis, jangan kita bicarakan di luar sana. Kita obrolkan dengan anak-anak kita tentang sunnahnya Rasulullah, tentang akhlaknya Rasulullah, tentang wajahnya Rasulullah, tentang apa lagi, perjuangannya Rasulullah SAW. Pernah nggak cerita sama anak-anaknya? Tanyain sama anak-anaknya, berapa anaknya Kanjeng Nabi? Pernah nggak gitu? Berapa istrinya Kanjeng Nabi? Pernah nggak? Bagaimana sunnahnya Rasulullah? Pernah nggak? Nggak pernah. Anak-anak mau apalah nya masalah game iyalah, game itulah, game itu. Kuna nu dibicarakan siapa poe masalahna game, permainan. Tapi kalau kita sering mengajarkan kepada anak-anak kita dengan membicarakan tentang Rasulullah, siapa poe Rasulullah, akhirnya yang akan hayyun fi qulubihim, hidup di hati mereka dari anak-anak kita dan hidup di hati kita semua, yaitu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kekurangan kita hadirin, kekurangan kita di sini. Sampai ada satu anak ya, umurnya masih 9 tahun, dia minta ikut perang sama ibunya, sama bapaknya. Bu, cina izinkan orang perangnya isukan. Padahal ia zaman tabiin setelah wafatnya Kanjeng Nabi. Kata ibu bapaknya, jangan nak, mau ngapain ikut perang, nggak bisa, cerik sapa penting hayang ngilu perang. Nyameureun pikiran indungna ieu jalma budak leutik teh hayang pipilueun, mun bapana keluar hayang ngilu keluar. Tapi ternyata apa? Ketika ibu dan bapaknya mengizinkan di malam hari, pagi harinya si anak memeluk ibunya. Wahai ibuku, atuballigh salam ila Rasulillah. Apakah ibu mau aku sampaikan salamnya kepada Nabi Muhammad? Bingung ieu indungna ka Nabi Muhammad. Nabi Muhammad geus wafat, sudah pindah dari alam dunia ke alam akhirat. Kumaha maneh mendakan Kanjeng Nabi? Lah cenah ibu teu nyaho. Urang teh ngilu perang teh lain teu turut munding, lain padu hayang ngilu bapak keluar ngilu-ngilu henteu. Urang ngilu perang teh teh jeung jajalan kanggo hayang pendak dan kumpul bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampai sakituna urang teh ngilu perang teh lain teu turut munding, tapi ieu teh jadi wasilah perantara urang teh hate geus teu kuat, geus rindu unggal penting ngimpi Kanjeng Nabi hayang kumpul bareng di akhirat bersama Nabi Muhammad. Umur 8 tahun ieu geus aki-aki, geus nini-nini. Sare ngimpina naon? Diudag-udag kunaon? Debt collector. Sare ngimpina naon? Ngimpina si Lesti. Lah atuh kasih Lesti dan ngobrolna unggal poe tentang si Lesti. Si budak iya ditanya ku indungna, kumaha maneh bisa cinta ka Nabi Muhammad kitu rinduna? Ya waladi, wahai anakku nya cenah kumaha urang teu cinta ka Kanjeng Nabi da umi jeung bapa unggal poe sapopoe hareupeun urang ngomongna nyariosna tentang sunnah Nabi, tentang akhlak Nabi, tentang perjuangan Nabi, tentang fisiknya Nabi, tentang keistimewaannya Nabi, tentang kehebatannya Nabi. Bagaimana saya tidak mencintai Nabi Muhammad? Sampai sakituna ieu contoh, ieu tarbiyah, ieu pelajaran khususna kanggo ibu-ibu. Khususnya kanggo ibu lamun ngobrol jeung urang kali teh ulah sok ngobrolkeun masalah pakaya jeung dunya bae Bu. Kadang-kadang geus ibuna meureun teu ngobrol di berean HP ti muleuleut-leutik, aya nu kitu aya. Heuh beb kunaon da urang lagi ripuh cenah. Lah ripuh kunaon? Ku dunya jeung pakaya, demi Allah jangan sampai nanti kita menyesal ketika dari mulai kecil di hati anak-anak kita Sayyiduna Muhammad. Insya Allah kebahagiaan akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu ayo, kewajiban kita untuk mencintai Rasulullah dimulai dari malam hari ini. Kita pulang ke rumah masing-masing, ayo obrolkan tentang Rasulullah, tentang akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentang sunnahnya Rasulullah, tentang perjuangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah teh nyaritakeun ka anak ibu kumaha Nabi Muhammad sebagai orang yang pemaaf? Pernah teh? Tara. Itu akhlaknya Nabi Muhammad SAW ketika diceritakan. Itu jalan untuk hidayah. Kenapa? Karena setiap subhanallah Nabi Muhammad menunjukkan akhlaknya yang mulia di depan para sahabat-sahabatnya. Subhanallah, kemuliaan akhlaknya itu bisa menjadikan hidayah. Bahkan ceritanya kita juga ketika kita menceritakan tentang akhlak Nabi Muhammad kepada anak-anak kita, insya Allah akan mendapatkan hidayah untuk anak-anak kita. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampai pernah ada seorang wanita ini badiah. Naon badiah teh? Wah geus goreng patut.
sungutna jebol. Sungut nyawa sungut naon sungut teh baham geus jebolna minta ampun, lamun ngomong jorok bae ngecek bae mun hayang teh teu bisa nempo beungeut goreng saeutik sia mah goreng beungeutna aing mah geulis kan sok aya jelema nu kitu aya aing mah kasep naon cenah beungeut blangsak kos kitu aya geus nu kieu sungut-sungut jebol ya. Masya Allah, badiah. Jadi mulutnya itu dipakai untuk menghina orang lain, melecehkan orang lain, ya, menjatuhkan orang lain. Apalagi kalau sudah melihat sama sahabat-sahabatnya Nabi Muhammad, ini perempuan gus pokoknya mah ngecek baik. Pada suatu hari Nabi Muhammad lagi duduk sama para sahabat-sahabatnya, di situ ada makanan. Perempuan ini datang dengan mengatakan, ya Muhammad, ya Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, kamu ini mengaku seorang nabi? Betul, kata Nabi Muhammad, saya adalah nabi. Saya adalah nabi utusan Gusti Allah. Ini si perempuan ini belum masuk Islam. Kamu ini seorang nabi? Iya. Kalau seorang nabi nggak mungkin dong kalau makan sendirian, harus bagi-bagi. Ya kata Rasul, silakan kamu ambil apa yang kamu mau. Ini para sahabat-sahabat saya juga ngambil apa yang dia mau. Enggak, bukan begitu. Saya ingin makananmu bukan hanya saja yang di depan kamu ya Rasulullah, di depan kamu ya Muhammad, tapi yang ada di tangan kamu sekarang kasihkan kepada saya. Bahkan yang berada di mulut kamu keluarkan. Tujuannya untuk apa? Menjatuhkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya sahabat-sahabat geserarewot, lihat. Ini banyak tentang akhlaknya Rasulullah. Ketika kita ceritakan itu, insya Allah jalan hidayah untuk anak-anak kita. Ulah nyaritakeun tentang sesuatu yang eueuh manfaat. Nya kumaha anak urang rek betah ibadah, kumaha anak urang rek bisa rezekina lancar, kumaha hatina lembut dan diobrolkeun urusan dunia yang tidak ada manfaat, bahkan urusan pidorakaan. Sekilas omongan yang tidak ada manfaat saja. Ini kata para ulama apa? Idza ra'aita qaswata fi qalbik wa wahnan fi badanik wa hirmanan fi rizqik fa'lam fa innaka takallamta fi ma la ya'ni. Ya saha-saha jalmi anu ngarasakeun males kanu ibadah, aya di anak urang males ibadah, di awak urang males ibadah. Wa wahnan fi badanik wa hirma wa qaswata fi qalbik, boga hate angkuh. Wa wahnan fi badanik, anak urang males ibadahna atau diri urang males ibadahna. Wahirmanan fi rizqik, harta yang diharamkan oleh Allah, ditutup oleh Allah dari hartanya maupun dari keberkahannya. Naon sebabna? Fa'lam fa innaka takallamta fi ma la ya'ni. Ketahuilah Anda kalau berbicara tidak ada manfaat. Omongan-omongan eueuh manfaatna, ngobrol-ngobrol teh para rugu kumpul si Eti, si Iro, si Ebah, si Okom kalau rumpul ngomongkeun saha? Ngomongkeun batur. Ngomongkeun batur, sekelas tidak ada manfaat aja semacam ini. Rizkinya hirman, males ibadahnya, hatinya angkuh, apalagi kalau obrolannya yang berdosa. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Si perempuan ini minta apa yang di mulutnya Nabi Muhammad SAW. Apakah Nabi Muhammad SAW marah? Tidak. Sahabat sarewot, biarkan dikeluarkan utilisana. Dia memakan makanan yang bekas Nabi Muhammad, dan dia memakan makan tangan Nabi Muhammad, dan bekas mulut Nabi Muhammad dia masukkan. Apa kata para sahabat? Dengan waktu singkat setelah dia menelannya, langsung mengucapkan syahadat di depan Nabi Muhammad SAW. Dan tidak pernah melihat badiah lagi, jeleknya orang mulut daripada perempuan tersebut. Berkat apa? Berkat akhlaknya Nabi Muhammad dan berkat makanan yang bekas mulutnya Sayyiduna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh karena itu, ketika kita menceritakan akhlak-akhlaknya di depan anak-anak kita, istri kita, ya, dengan harapan bahwasanya hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, di situ insya Allah Allah akan berikan hidayah. Tapi suka ada lagi gini, Beb, saya udah nasihatin istri saya dengan akhlaknya Nabi Muhammad, tapi anggar kene istrinya kawas gitu, anggar kene istrinya badiah, istrinya jelek, istrinya kadang-kadang yang nggak goreng patut. Si istri juga bilang gitu, saya udah nasihatin suami saya tapi anggar kene we mabok, anggar kene we sholat. Masya Allah, ini ya apa yang harus diintrospeksi, yaitu ya tadi percakapan sehari-hari. Lamun ngomong kena dunia baiknya otomatis
Pasti di hatinya ada dunia dan tidak akan ada nasihat dalam hatinya, susah untuk mendapatkan hidayah dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, apa yang harus kita lakukan sekarang hadirin dari perkumpulan pada malam hari ini? Pertama, alhamdulillah kita bergembira. Insya Allah kegembiraan kita akan jadi saksi di hadapan Allah. Yang kedua, kita meyakini bahwa Nabi Muhammad telah menyempurnakan daripada agamanya, telah sesempurna dan semua apa yang diperintahkan oleh Allah telah tersampaikan kepada kita. Yang ketiga, kita taat kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana caranya taat? Periksa makanan yang masuk ke dalam rumah kita. Kalau haram, jangan harap bisa taat kepada Allah dan Nabi-Nya. Kalau halal, insya Allah man akalal halal ata'ajja wa sya'am aba atau kama qala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang terakhir, kita wajib dari peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW ini, yaitu bagaimana cara mencintai Rasulullah. Kita bisa mencintai Rasulullah dengan cepat dan gampang ketika sehari-hari kita di luar mempraktekkan berbicara selalu sering tentang Rasulullah SAW. Apa yang sering kita katakan, apa yang sering kita praktekkan di depan anak-anak kita, keluarga kita, kawan kita, itu yang akan ada di hati kita. Ya mudah-mudahan insya Allah tidak keluar dari tempat ini kecuali kita udah dimudahkan oleh Allah untuk bisa membicarakan, mempraktekkan tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala man wasalakuna sholihun wa ala man uhibbuna wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wal 'afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'ami. Jazakumullahu khairan katsira atas nami hadirin. Ngaturkeun nuhun ka pangrasa habibana anu parantos